Nyob zoo kwv tij Hmoob, ntawm no kuv yog Muaj Koob xeem Lauj, kuv nyob lub xeev Xeem Las. Kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob thoob plaws lub qab ntuj uas yog lub noob Hmoob, tsis hais teb chaws Fab Kis, Nyab Laj, Nplog, Phab Mab, Meskas, txhua txhua qhov uas muaj Hmoob nyob, tsis yog qab teb qaum teb. Hais rau cov tub txawj ntxhais ntse uas nej tab tom kawm, uas nej yuav paub txoj cai txog ntawm peb Hmoob. Kuv yog ib tug neeg uas ntseeg txoj kev ntseeg zoo kawg li thiab, tab sis kuv thov kom sawv daws uas nim no rov qab los mus tig xav los mus txog ntawm peb txoj kev ntseeg. Ib txwm uas thaum peb loj hlob los mus, peb niam peb txiv pog koob yawg koob luag yeej coj dab coj qhua. Peb yuav los ua tau lub teb chaws nyob, yuav muaj lub teb chaws tsis tim peb yuav mus ua Yexus. Luag tsoom nom tsoom tswv uas luag nyob rau txhua txhua lub teb chaws, luag muaj teb chaws, luag muab tus nom uas chiv chiv thawj keeb los tsim tau lub teb chaws ua tus qauv los txog niaj hnub no, luag twb muaj teb chaws. Peb Hmoob, peb rov qab tig xav mog. Kuv thov kom peb tig xav. Tau peb Hmoob, peb tsis muaj ib lub teb chaws nrog luag nyob, hais tsis tau txoj cai los nrog luag tuav, los vim peb ua li no. Tam sim no los nyias tau nyias ntse, nyias tau nyias txawj, nyias xia nyias ua xib hwb, nyias xia nyias ua tus loj lawm xwb. Kuv yuav siv kuv lub hlwb los li cas kuv thiaj tau ua tus loj? Koj yuav siv koj lub hlwb li cas koj thiaj ua tau tus coj lawm xwb. Ces ua li no, kuv xav tias peb tso tseg. Yog nej coob leej ntau tus cov tub kawm, tub txawj ntxhais ntse, nej xav kom peb Hmoob uas los hais tau ib txoj cai nrog luag teb luag chaw tuav, muaj teb muaj chaw, kuv xav tias nej mus tshawb fawb nrhiav uas peb cov nim no tub rog, tus thawj tsim thaum ua tau lub teb chaws nyob Suav Tuam Tshoj teb. Es nws lub npe hu li cas, nws yog leej twg? Nej muab kom tshawb fawb kom tau nws tej duab coj los, nim no peb ua tus qauv tuav, peb tsis tso nws lub koob lub npe tseg. Lam mam los mus txog rau cov tom qab uas tuav lub teb lub chaw tawg los mus rau Vaj Pov, lawv cov ko los mus, ces peb muab cov no coj los ua tus qauv zoo nkaus li nim no luag teb chaws Nyab Laj uas luag nim no tus chủ tịch Hồ Chí Minh ko, luag yeej tsis tseg nws lub koob lub npe, luag tuav ua tus yeeb yam ua tus qauv los txog niaj hnub no, txawm tias luag yuav ciaj pes tsawg haiv nom pes tsawg haiv neeg tus loj nyob rau tom qab no los luag yeej tseem tuav rawv tus Hồ Chí Minh ko lub koob lub npe txog niaj hnub no, luag lub teb lub chaw thiaj ruaj npog, luag thiaj muaj teb muaj chaw. Thov kom peb Hmoob peb nim no rov tig los xav dua. Hais los txog ntawm txoj kev ntseeg, kuv tsis thuam tus twg, tsis thuam cov tseem coj dab coj qhua, tsis thuam cov ntseeg, tab sis kuv xav kom thaum nej yuav mus ntseeg, nej yuav tsum xav zoo zoo. Luag tsoom nom tsoom tswv los yog luag teb luag chaw thaum tuag luag muaj qee muaj nruag, tsis zoo li peb Hmoob na. Yog tuag yuav cia ua nim no tib co tswv uas cia li ua ntsiag to coj mus. Txawm tias yuav tso qhov twg los kav liam, tsis tas yuav xaiv pov toj haiv mem toj dab tsi, tso qhov twg tsuas tau chaw xwb. Thov kom nej saib zoj zoo qhov no. Mus lawm, tuag lawm, los luag yeej ua txoj kev cai kom nws mus muaj meej muaj mom. Thov kom nej xav zoo qhov no. Ntau ntau qhov uas kuv twb tau pom uas tso ua ntu zus los no tso saum YouTube no. Cov uas nim no ntseeg Tswv Yexus, ntau ntau tus yeej muaj cov raug dab uas tsuas pom ua ntu zus hais tuav Tswv Yexus lub npe coj los mus tshem tus dab qias nees, dab li ub li no, dab ntxwg nyoog li ub li no, dab khib, dab niam ntiav li ub li no. Tej no nej xav li cas? Thov kom peb Hmoob peb tig zoo, cov mus ntseeg lawm ces thov kom nej ho xav zoo zoo, ho cov tsis tau mus ntseeg ces thov kom nej xav zoo zoo uas ua ntej thaum nej yuav mus ntseeg. Kuv hais li xwb. Kuv vam thiab cia siab tias peb Hmoob uas thaum uas nej tau hnov kuv cov lus no kuv hais tsis txhij tsis txhua tab sis nej yuav coj mus xav hais tias kuv hais ib lo ces nej yuav paub 10 lo lawm. Ces kuv hais ib lo tsis raug los nej yuav coj mus xav 10 lo ntxiv rau saud. Ces thov kom nej los mus tig xav dua, ib yog txoj kev ntseeg, peb txoj kev dab kev qhua tias tsis hais lawm, vim ntuj tsim teb raug uas peb xeev txawm los ua neeg no ces peb yeej coj tus cwj pwm uas coj dab coj qhua. Ces thov kom kwv tij Hmoob sawv daws xav zoo zoo. Sawv daws rov qab los mus tig xav txog ntawm peb lub neej Hmoob. Los mus tshawb fawb yog yuav ua teb ua chaw rau Hmoob tiag, uas yuav los mus nrog lub teb lub chaw hais txoj cai tiag, los mus tshawb fawb tus no chiv chiv thawj keeb uas tsim Hmoob lub teb chaws, los mus txog rau thaum Hmoob lub teb chaws tawg, los mus rau cov nom tom qab no nrog luag tuav teb tuav chaw los mus lawm, yog leej twg es cia rau peb ua tus qauv tuav tus qauv, peb lub npe Hmoob thiaj yuav tshwm tau thiaj yuav muaj tau mus lawm yav tom ntej. Ho yog nyias tau nyias ua, tau ua tus xav tau tus loj nyias tau nyias xib fwb, kuv tias ntau ntau cov nom los lawm, ntau ntau cov xib fwb lawm. Koj xiam koj pab koj pawg muaj zog, kuv xiam kuv pab kuv pawg coob xwb. Es peb Hmoob peb twb hais tsis hum peb lawm es peb yuav cas mus nrog luag nom luag tswv hais na? Kuv hais li no. Lub teb chaws no, Thaib no muaj ib lub koom haum, lub teb chaws puag tim Amelikas muaj ib lub koom haum, teb chaws Fab Kis ib lub koom haum, teb chaws Nplog ib lub koom haum. Nyias xiam nyias lub koom haum muaj zog, nyias xiam nyias lub koom haum zoo xwb. Qhov no yuav ua cas ua no? Cov koom haum no lam los sib tuav tes los mus koom txoj cai hais lub teb chaws, hais tuav tus nom tus tswv puag thaud los txog rau lub teb chaws tam sim no tawg los mus, cov nom cov tswv los mus. Tej no nws thiaj yog qhov tseeb. Nyias xiam nyias lub koom haum nim no tso ua ntu zus rau YouTube, cov koom haum uas tawg, cov koom haum uas dag noj dag ntxias, cov koom haum tawg tsuas muab muag li ub li no, tej koom haum koj yeej ntau ntau qhov ua ntu zus tso los mus saum YouTube lawm. Thov ib tsoom ntseeg sawv daws yuav tsum tig xav zoo, cov tsis tau ntseeg los yuav tsum tig xav zoo ua ntej thaum koj yuav mus ntseeg. Kuv kuj yog ib tug ntseeg zoo kawg thiab tab sis muab xav los mus txog mas txoj kev ntseeg peb muaj ntau qhov peb ua tsis yog lawm. Nyias tau nyias ua xib hwb, nyias tau nyias nim no xav ua tus coj xwb. Qhov no tsis yog na. Hais rau peb kwv tij Hmoob, tham li no xwb, sawv daws xav zoo cov tub txawj ntxhais ntse tso nej mus kawm ntaub kawm ntawv, nej yuav tsum los tig xav peb Hmoob txoj kev txoj cai. Luag mab luag suav nej mus kawm rau hauv nroog muaj ib tug ploj ib tug qaug kiag los luag ua qeej ua nruas tas hnub tas hmo na. Hais nej paub li ntawd. Ces thov kom nej kawm txawj kawm ntse los mus ntawm nej tsis los mus ua phab hais tias tsis yog cai. Kom nej paub zoo tias tso ua ntu zus los mus rau hauv YouTube hais tias cov ntseeg twb mus koom ib pab ntseeg ntawd lawm, tab hais tias yog ntseeg tsis zoo los lawv tsis muab tshem tawm lawm thiab. Ho peb cov coj dab mas txawm hais tias koj phem koj zoo los peb ua zoo hais koj xwb, peb tsis tshem koj tawm. Hais tias koj coj tsis zoo tes peb tshem koj tawm hauv cov pab neeg coj dab. Peb cov coj dab peb tsis tshem ib tug tib neeg na. Yog nws tsis zoo lawm peb coob leej ntau tus tsoom nom tsoom tswv, peb mus ua zoo hais nws, ua ua ces nws tig xav tau ces nws rov qab ua tus tib neeg zoo xwb. Ntau ntau qhov uas tso hauv YouTube hais tshem tawm cov tib neeg uas ntseeg tswv tsis zoo los yeej muaj ua ntu zus rau YouTube. Thov nej mus qhib cov YouTube, nej yeej pom xwb. Tus vwm li cas los muaj, tus mus khawb ntxa li cas los muaj. Hais rau nej paub, thov peb ib tsoom kwv tij Hmoob, nej hnov kuv cov lus no lawm nej yuav tig xav, kuv yog ib tug tsis txawj tsis ntse, tsuas yog ua liaj ua teb xwb, tsis yog ib tug nom tus tswv dab tsi. Ntaub ntawv los yeej tsis paub na. Tsis tshua uas tej no los qiv lawv cov los hnav xwb. Ntshaw ntshaw ua ua liaj ua teb ces ntshaw ntshaw ces qiv lawv cov los hnav xwb na, tsis yog yus li na. Ces ib pliag no mus ua liaj ua teb nce pem roob xwb. Ces thov kom sawv daws tig los xav, muab kuv cov lus no tig los xav, cov tsis tau ntseeg los xav kom zoo zoo mam mus, ho cov ntseeg los nej ho xav kom zoo zoo thiab. Peb muab cov nom cov tswv thaum tsim kho lub teb lub chaw nyob Suav Tuam Tshoj tag los mus, peb yuav tsum tuav lawv lub npe tus qauv li cas txhob tso lawv poob, lub teb lub chaw thiaj muaj mus los yog ua li cas thiaj muaj mus. Peb thiaj los nrog luag tau, tsoom nom tsoom tswv hais tau txoj cai nrog luag tuav. Kuv lus tsuas muaj no xwb. Kuv tseem maj maj liaj teb thiab ces yuav mus ua liaj teb no, tsam ib sim tshav kub kub thiab ces thov sawv daws zam lub txim, hais tej qho tsis yog los sawv daws zam lub txim rau kuv, tej qho yog no los sawv daws ho coj mus tig xav dua. Kuv lus muaj no xwb. Nyob zoo tag nrho ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj, tsuas yog muaj nim no lub npe Hmoob, tsis hais teb chaws qhov twg los peb yog ib tsoom Hmoob xwb. Ces thov sawv daws tig xav zoo zoo na kwv tij Hmoob na. Ces ua tsaug.